Wow, lihat teman-teman, ada tumpukan benda berlumpur teman-teman. Wow, sangat berlumpur ya. Ih, sangat berlumpur teman-teman. Wih, ini sangat besar teman-teman. Apa ini ya? Ada lagi teman-teman, ini pun sangat besar. Oke teman-teman, ayo kita lihat lagi. Wow, ini apa ya teman-teman? Wow, ini pun sepertinya mobil teman-teman. Ini ada lagi teman. Wow, ini apa ya? Wih, keren sekali ya. Oke, kita kumpulkan. Wow, ini apa ya teman-teman? Sangat berlumpur. Wow, lihat teman-teman, ini apa ya? Ini siapa dia? Sangat berlumpur teman-teman. Wow, ini ya mobil apa ya? Ini ada lagi. Oke, ini yang terakhir teman-teman. Apa ya? Oke, kita cari air bersih teman-teman. Wow, air bersih sudah ada teman-teman. Sekarang kita bersihkan mainannya. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur ya. Apa ini teman-teman? Kita bersihkan. Wow, ternyata ini ada kapal laut teman-teman. Wow, keren sekali ya. Wow. Oke, kita taruh di sini ya. Kita lihat lagi. Ini apa yang teman-teman? Sepertinya mobil. Sangat berlumpur ya. Wow, keren sekali ya. Oh, ternyata ini ambulan polisi teman-teman. Wow, menarik sekali ya. Oke, kita lihat lagi. Wow, ini sepertinya mobil juga teman-teman. Sangat berlumpur ya. Wow, keren sekali ya. Widih, ternyata ini mobil balap teman-teman. Wow, cantik sekali ya. Oke, kita lihat lagi. Ini apa ya teman-teman? Wow, sangat besar ini teman-teman. Apa ya? Hihi, ternyata ini tank baja teman-teman. Wow, sangat keren ya. Ini, ayo kita lihat lagi. Ini sangat besar teman-teman. Ini sepertinya mobil teman-teman. Oke, kita bersihkan. Wow, ternyata ini bus telolet teman-teman. Wow, sangat keren ya. Wow, sangat cantik. Oke, kita lihat lagi. Wow, ini apa ya teman-teman? Sangat berlumpur. Wow, ternyata ini ada beko teman-teman. Beko eskavator. Wow, cantik sekali ya. Oke, kita taruh di sini ya. Kita lihat lagi. Wow, ini ada mobil teman-teman. Mobil apa ya? Wow, ternyata ini ada dump truck teman-teman. Wow, truk pasir. Cukup cantik ya. Taruh di sini. Ayo kita lihat lagi. Wow, ini apa ya teman-teman? Wow, ternyata ini ada stick game teman-teman. Wow, sangat keren ya. Oh, ini ada lagi teman-teman. Widih, ternyata ini ada Jeep Monster teman-teman. Wow, sangat cantik ya. Oke, kita lihat lagi teman-teman. Ini apa ya? Wow, ternyata ini ada motor balap teman-teman. Sangat cantik ya. Menarik sekali ya. Oke, kita lihat lagi. Siapa ini ya? Sangat berlumpur.
Widih, sangat berlumpur ya. Kita bersihkan. Wow, ternyata ini Spiderman, teman-teman. Wow, keren sekali ya. Oke, kita lihat lagi. Wow, ini pun sangat berlumpur. Wow, ternyata ini ada kereta api lokomotif, teman-teman. Wow, keren sekali ya. Oke, ini siapa ya? Sangat berlumpur. Wow, ternyata ini ada hero, teman-teman. Superhero. Wow, sangat keren ya. Wow, ada lagi, teman-teman. Ini apa ya? Wow, ternyata ini ada jet tempur, teman-teman. Wow, sangat cantik ya. Wow, ayo kita lihat lagi. Wow, ini apa ya? Wow, ini ternyata ada forklift, teman-teman. Kereta pengangkat barang. Oke, sangat keren ya. Ada lagi, ini apa ya? Wow, ini ada truk molen, teman-teman. Oke, sangat menarik ya. Wow, ini apa ya? Wow, ternyata ada kepiting, teman-teman. Cukup cantik ya. Wow, menarik sekali ya. Oh, kita lihat lagi. Ini ada lagi, teman-teman. Sangat kecil. Wow, ternyata ini ada bulldozer, teman-teman. Wow, keren sekali ya. Oh, mak cantik kali ya. Ayo kita lihat lagi. Wow, ini apa ya? Wow, ternyata ini ada ikan, teman-teman. Ikan emas. Wow, keren sekali ya. Oke, ini yang terakhir, teman-teman. Ini apa ya? Kira-kira apa ya? Ayo kita bersihkan. Wow, ternyata ini ada HT, teman-teman. Telepon radio komunikasi. Oke, teman-teman, mainan sudah kita bersihkan. Sekarang kita kumpulkan. Teman-teman, jangan lupa subscribe ya. Nantikan video selanjutnya. Bye-bye.